Ça commence par une ride sur l'océan immense, comme une balle filant juste au-dessus de la peau de l'eau. L'air alentour bourdonne et cela devient une légère vibration contre la coque d'un navire qui passe. Loin sous le calme de la surface, c'est un profond grondement qui semble n'avoir aucune origine. L'horizon est dégagé, fil tendu d'un bout à l'autre. La vague encore à naître avance à grande vitesse. Légère bosse sur la vaste courbe de l'océan. Dans l'éclat du soleil au zénith, tout devient blanc, éblouissant. Une sensation qu'on ne sait préciser. Un tremblement qui monte à partir des pieds. Le départ d'une force invisible filant à travers l'océan. En fin d'après-midi, une brume marine couvre l'eau d'un voile de rêve. Dans l'air d'un calme plane le souvenir d'été passé. Tandis que le navire progresse insensiblement, l'eau vitreuse s'ouvre puis se referme derrière lui, formant des rubans de petites bulles qui s'évanouissent dans le sillage. Sur le fond d'un bleu léger ou d'un outre-mer plus profond, il se découpe en une silhouette très nette qui met cap vers la côte. Mais beaucoup plus au large, la ride court à la recherche d'une destination. Une étroite bande de terre se dessine au loin, rigide et vulnérable. La masse violente et comprimée de la vague ne peut plus que remonter. Chaque vague se soulevait en s'approchant du rivage, prenait forme, se brisait et traînait sur le sable un mince voile d'écume blanche. La houle s'arrêtait, puis s'éloignait de nouveau, avec le soupir d'un dormeur dont le souffle va et vient sans qu'il en ait conscience. Peu à peu, la barre noire de l'horizon s'éclaircit. On eût dit que la lie s'était déposée au fond d'une vieille bouteille, laissant leur transparence aux vertes parois de verre. Tout au fond, le ciel lui aussi devint translucide, comme si un blanc sédiment s'était détaché ou comme si le bras d'une femme couchée sous l'horizon avait soulevé une lampe. Des bandes de blanc, de jaune, de vert s'allongèrent sur le ciel. Sur toute l'étendue de Long Beach, la vague se retire, exposant la nappe rocheuse couverte d'algues et de ventre sableux du lit de la mer. Il lança tout son plaisir contre la force de la mer, l'escalada, glissa sous les longs bancs d'écume et, voguant ainsi, disparut hors de vue pour tournoyer là où, impériales et fragiles, les mouettes tournoyaient dans l'air comme lui dans l'eau, avec ravissement. Reviens vers la plage, nageur, le soleil se couche. Reviens. La dernière feuille d'or disparaît des courbes de la mer. Attrape l'épaule du rouleau qui se gonfle, fonce droit devant ou louvoie entre les vagues. Mais reviens vers la plage telle une mouette qui plonge. Parce que sur le sable, le grand loup gris attend et déjà y gronde. La mer et le ciel eussent semblé confus, sans les mille plis légers des ondes pareilles aux craquelures d'une étoffe froissée. Peu à peu, à mesure qu'une pâleur se répandait dans le ciel, une barre sombre à l'horizon le sépara de la mer. Et la grande étoffe grise se raya de larges lignes, bougeant sous sa surface, se suivant, se poursuivant l'une l'autre en un rythme sans fin. Une vague noire qui saupoudre de miroitements les profondeurs, ignorant la lumière. Une vague qui se tord si haut qu'elle arrache le ciel et le soleil, les étoiles et la lune, et transforme le jour en encre. La rotonde en haut de la falaise elle-même est submergée, quand des milliers de tonnes d'eau viennent s'écraser sur la terre, déraciner le sable, les touffes de végétation, démolir comme des châteaux de cartes les maisons préfabriquées,
avant de poursuivre leur course vers la ville. La vague est plus que de l'eau. Elle contient un univers entier. Ce qu'elle a arraché à la mer est brassé avec les débris de la terre, tandis qu'elle prend de la vitesse. Des coquillages, des méduses, des morceaux de bois flottés et des chaises longues, des raisins de mer, des tôles ondulées, des pneus de voiture et des étoiles de mer tourbillonnent dans la grande rue désertée.